Mayungtwisa Kami Udaipur town by mojomo 11-12 kilometer hakchal. Amarpur by Udaipur ni kwcharo. I kami belai no kwcham. Kamio jotoi 150 nukhungni kwbang nukhung tongo. Hindu, Muslim tei Christian dharma ni borok bisi kolog romoi kami khawi phaifuruni simi no khoroksa tei khoroksa tongthothok tongkwchang halok bolai tonglai. Kami kwchartei Naithok Twisa bojagui thango. I twisa no marandi hingjago. Abo twi kochok khlaiui thangai gumoti twima bai kwrwngrio. Kami aswk kwcham wngwi bo kwbangma sarkar thango phaio swlaijagui tongwi bo kamini lama tabuk bo sak swlaijagui manya haiba haino tongkho. Bisiksa swkangni kok sikho. Twisa twi torui bo toriyai bo. Twisa twi bakhogui se bazar hati ma chalaio. Rungsrwngnai rok tei phwrwngnai rok bo twi kotor bakhogui se rwngnogo ma phailaimani. Phiya thangnai bisio no sarkar bai pool Kwtal swnamui rwjakmani. Kwtal no kichi kwpla. Kichi kwpla haifano kamini bagile Kwtal. Tongkosong kamini lukurok belai khatunglaijago. Kamio kamini mungbai no high school kaisa tongo. Dokhin moharani amchoi kotormao Tripura sarokni bisingo omo kaisa susukno high school. O school no tuyei kongchuk thai tamlei hinba oro swrwngnai rok ningbere kwbangma officer kotor wngwi thangbainai bo tongo. School ni gana school ni salgra bwkhak go thwngkhola bai kwphajak no Kristo dharma no poito janai kamini bororokni church no khungsa bo tongo. Mung Mayungtwisa Baptist Church. Lukumoyalni adongrokni wansukmung kaham tei saktharmung kaham bai kamio nursery ni simi class 5 jora English medium school bo khungsa kholokjak kha. Abo baino kami amchoini bororok tei hakchalo bwsano rohoroi phwrwngna nanglia. Nogo tongui no tabuk bwsarokno phwrwngna manbaikha. Bisiktham bisikbrui se wngkho kamini bororok supply ni twi kaham ma nunglaimani. Aboni swkang kami kotor gwnangwi bororok haching khurui marandi twisa twi no se
nunglai ma phailai mani. Tei omo khungsano agio ringkuar kamio tongmani. Dikte abobo bisi kedegma sekangono tui hamya enggai bororo yakarei remani. Tabukhe ringkuar kamini dumping place se engshu. Kamini kebangku bororongno khetomai khlai chalaibayo. Pia tabukhe misa hatayo rabar kailaibayo. Tei kichisa kamini bororong nuko slaijagui thangma nukjago. Kheto bo supply tuirokni sep kwrwini bagui biso waisano mai ungo. Bari mwkhwthwng khlainani bo supply tuini sep kwrwini bai khlai manpiya. Haifano omoni bisingo fano kosto khlai haino kono rokom khlai tonglai jabayo.